Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala amri dunya din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, maturnuwun para pendhen sesepuh kasukuan ingkang minulya saya pengurus takmir dan jamaah pengawasan Ahad pagi kitab Tangkil Qur'an. Kita lajengaken pembahasan nomor kali saking kitab menika. Saderengipun monggo kita hidayah Fatihah. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilah la ilaha illallah. Fadilaipun kalimah la ilaha illallah. Imam Fakhrul Razi ngendikake kabeh la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah disebut ana ing sakjroning Al-Qur'an kaping 37. Kaping pindho ing dalam surah Al-Baqarah, kaping 4 ing dalam surah Ali Imran, sepisan ing dalam surah An-Nisa, kaping pindho ing dalam surah Al-An'am, sepisan ing dalam surah Al-A'raf, kaping pindho ing dalam surat At-Taubah, sepisan ing dalam surat Yunus, Hud, Ar-Ra'd lan An-Nahl, kaping 3 ing dalam surat Toha lan kaping pindho ing dalam surat Al-Anbiya, sepisan ing dalam surat Al-Mu'minun lan An-Naml, kaping pindho ing dalam surat Al-Qasas, sepisan ing dalam surat Fatir, As-Saffat lan Az-Zumar, kaping 3 ing dalam surat Al-Mu'min, sepisan ing dalam surat Ad-Dukhan lan Muhammad, kaping pindho ing dalam surat Al-Hasyr, sepisan ing dalam surat At-Taghabun lan surat Al-Muzammil. Terus di dalam Al-Qur'an penyebutan tentang kalimah la ilaha illallah menika sebanyak 37 kali, menunjukkan bahwa kalimah niki kalimah ingkang agung. Semua kalimah sing panjenengan yang kita miliki niki, baik itu napa-napa kemawon, niku kalimah niku lek dikumpulne sing paling top-tope kalimat niku kalimat la ilaha illallah. Dadi pomo punjere kalimat, punjere kata-kata niku adalah kalimat la ilaha illallah. Mulane antek mengherankan kalau umpamanya orang-orang kok enek wong dikir kok dadi ora pada seneng niku, mengherankan sekali. Padahal ini adalah puncaknya kalimat, dia adalah seagung-agungnya kalimat. Minakno niki kula sebataken di dalam kitab Miftahus Sudur. Fa'lamu ma'asyiral ja'alana Allah yakum minaz zakin al-kasira minal ladina la tulhihim amwalum wala auladum an dzikrillah. An-dzikra min afdhalil umuril fadail wa afdhalul qurbat wa usalil wasail. Bahwa zikir menika adalah sebaik-baiknya perkara yang memiliki keutamaan, seapi-apike. Dadi nek umpamane awake dhewe napa niku ape nyedhekar Gusti Allah niku termasuk sing paling cepet niku adalah dengan berzikrullah. Wa afdhalil qurbat, sebaik-baiknya cara kita mendekat kepadanya. Wa ausalil wasail, dan sebaik-baiknya yang bisa menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi krana kadang-kadang awake dhewe niki napa niku khawatir kalau itu tidak berdasarkan
Al-Quran dan Al-Sunnah selalu digemboskan kali ngoten niku. Padahal Allah sendiri wis dasare kan jelas toh Al-Quran nyebut nggih. Wala dzikrullahi akbar. Niki Al-Quran nyebut nih. Wala dzikrullahi akbar. Lan sak temene zikir maring Gusti Allah niku perkara sing agung. Dalam ayat yang lain Allah mendikaaken ibu-ibu yang dirahmati Allah, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hai orang-orang yang beriman, berzikirlah engkau kepada Allah dengan zikir yang banyak, enggak ada batasannya. Enggak ada batasannya. Ini dasar Al-Qur'an loh, jelas toh. Nyapa dadak mamang maneh jenengan nglampahi zikir, umpamane nek wong sing muni-muni wirang krana ora ngerti ilmune gur manut-manutan. Karena napa orang-orang dulu niku orang-orang orientalis, para penjajah dan lain sebagainya niku wedi nek karo kekuatannya orang yang berzikir. Wong nek wong ahli zikir iki wong ora duwe wedi malian. Maka ada muncul dulu kalau peristiwa yang berani sama orang Belanda itu termasuk adalah para santri dan ahli thariqah niku. Uzkurullaha dzikran katsiran, berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Wasabbihu bukratan wa asila, bertasbihlah niku wau seneng nek maos bertasbihlah subhanallah Allah disebut maos ingkang tunggal. Masyaallah niku ejeng-ejeng iki wong kita ngawas. Bertasbihlah engkau kepada Allah wahai orang-orang yang beriman. Ini perintah Allah ya. Yang di napa niku apa istilahnya disapa Gusti Allah ya. Berarti orang yang disapa Allah niki orang-orang yang beriman. Berarti yang sing wong sing nglakoni zikir gelem nglakoni perintah Gusti Allah niki wong-wong sing ditresnani Gusti Allah. Gelem nampa apa sing diundane utawa sing diserukan Allah. Wasabihu maca tasbih kepada Allah. Bukrata wa asila, di waktu pagi dan di waktu sore hari. Pagi tetap maca, sore ya ba'da sore ya apa zuhur asar tetap maca, tetap berzikir kepada Allah. Jadi iki nganu napa niku dasarnya jelas banget. Ini di dalam surat napa di Ahzab. Dan di surat yang lain ini dasar mawon ben. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghuduwi wal asar wa la takum minal ghafilin. Wadhkur, ingatlah engkau rabbaka pada Tuhanmu, fi nafsika di dalam dirimu, maksudnya zikir bisa di dalam batin, di dalam hati, tadarru' wa khifah dengan betul-betul tadarru', dengan betul-betul tawadhu, dengan betul-betul merasa hina, dengan suara yang lirih, wa dunal jahri tanpa keras, minal qaul bil ghudwi wal asal, di waktu pagi atau di waktu petang. Wala takum minal ghafilin, janganlah engkau menjadi orang-orang yang lalai. Lah sing wong sing ora seneng zikir ora duwe dalil iki, ora digiyo terus jadi ya kertos. Tapi kenapa? Mesti ku delok sing arah yang lain. Kalau orang-orang sing gawe dhewe iki sing pamari panjenengan lampahi enten wau dalile jelas iki Al-Qur'an. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Yaitu orang-orang yang beriman di mana hati mereka menjadi tenang dengan berzikir kepada Allah. Ingatlah, dengan zikir kepada Allah hati akan menjadi tenang. Al-Quran dalam surat Ar-Ra'd menyebutkan tentang zikir lagi. Dalam surat Al-Munafiqun, ya ayyuhalladzina amanu
La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, la tulhikum, jangan sampai merusak kalian atau sampai melalaikan kalian. Apa yang bisa melalaikan kalian? Amwalukum, yakni harta-harta kalian, dan juga yang bisa melalaikan kalian adalah anak-anak kalian. Lalai dari apa? Al-zikrillah, dari zikir kepada Allah. Memiliki harta, memiliki anak, memiliki jabatan, memiliki apapun itu, tetapi tetap tidak melupakan Allah. Itu orang mukmin yang sejati. Nek gur lali yo bahaya iki. Wa bayyam wal dzalika fa ulaika humul khasirun. Tapi nek kalah dikir elingi Gusti Allah, kalah karo kesibukane awake dhewe ngurusi harta dan mengurusi anak cucu misalnya, termasuk kita itu adalah orang-orang yang merugi. Alhamdulillah ulama riyen itu tetep nek pedomane badha salat wis gundane napa sing dilampahi kali Siti Fatimah, zikir nika Fatimiyah. Pertemuan ingkang riyen nggih to sampun watuk-watuk tengah jenengan sedaya wonten. Monggo kita wujudkan dahar supados barokah saged manfaati dados pikuwatan kita berkabukti wonten saudara Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita wujudkan dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tanpa ngirangi kita lajengaken saestu panjenengan kali mirengaken boten napa-napa kali wujud. Di dalam surat yang lain ini Al-Mujadalah, istahwadha alaihimus syaitanu fa ansahum dzikrallah ulaika hizbus syaitani ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Dalam surat Al-Mujadalah disebutkan istahwadha alaihimus syaitan, syaitan telah menguasai mereka. Falsahum zikrallah, maka syaitan menjadikan mereka lupa dari ingat kepada Allah. Ulaika hizbus syaitan, mereka itulah orang-orang yang lalai dari berzikir kepada Allah itu sebagai bala tentara atau golongannya syaitan. Ketahuilah bahwa golongannya syaitan itu adalah orang-orang yang merugi. Jadi kalau orang itu zikir berarti awake dhewe ini termasuk orang yang merugi. Wah, sini kuatah keterangan tentang hadis orang. Bagi hadisnya nggih kathah niku dari Al-Qur'anul Karim tegasne nek ditekoki zikir nek dasare ora wonten mboten. Mungkin nek menawi wong karo nggih ben bireng niki kalau enggak di dalam Al-Qur'an disebut-sebut di kabeh mawon niku wau. Nggih, surat-surat niku wau nggih. Wa hadhil kalimah at-thayyibah kama tutahhiru dzakira 'ani syirkil jali tutahhiruhu 'ani syirkil khafi wa taj'alu khalisan mukhlisan. Nggih. Jadi kalimah thayyibah niki, kalimah la ilaha illallah niki sebagaimana ia mensucikan orang yang berzikir itu dari syirik yang jali, yang terang-terangan, maka dia mampu untuk mensucikan dari syirik al-khafi. Misalnya diri sifat riya, sifat ujub, sifat-sifat syirik nanti yang istilahnya berbangga dengan diri sendiri, takabur, yang mengarah kepada syirik yang kecil, itu bisa dihancurkan, bisa dileburkan, bisa dihilangkan dengan kalimat
la ilaha illallah. Panjenengan ketika mengucapkan itu otomatis jenengan mengakui bahwa Allah itulah adalah Tuhan kita. Jadi balak Nabi ini ngendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika afdalu ma qultu ana wan nabiyuna afdalu ma utawi luweh utama-utamane kalimat qultu kang ucap sapa ingsun ana ya ingsun wan nabiyuna lan para nabi mikom di sadurunge ingsun iku la ilaha illallah kalimah la ilaha illallah. Ditanya kan Nabi seutama-utamanya kalimat yang aku ucapkan dan nabi-nabi sebelum diriku itu adalah kalimat la ilaha illallah. Luar biasa. Karena ketika orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah secara otomatis tiang golowau sudah masuk di dalam golongannya orang yang mengakui Allah, mengecilkan dirinya, menghilangkan egonya, menghancurkan setan dan bala tentaranya. Para nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad niku kawasane nggih kalimat la ilaha illallah. Dadi lek umpamane ini memang propaganda. Saat ini wong ora seneng zikir dan lain sebagainya niku propaganda ben Islami ora kuat. Karena orang-orang semakin banyak berzikir itu bukan lemah Islam, tetapi semakin lebih kuat. Subhanallah, Kanjeng Nabi pernah ngendikan, "Man sapane wong qala ngucap sapa wong la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah khalisan halih wong kang ikhlas murni mukhlisan tur yo kang murni dakhala monggo mlebu sapa wong al-jannata ing swarga." Maksude murni di sini napa? Syaratnya besok wong iso mlebet swarga kanthi kalimat la ilaha illallah niku maksudnya apa? Wong sing wis ora duwe ta'alluq liyane Allah. Ajeng sedo tiyang kok wis la ilaha illallah tapi wis duwe hubungan yo wis ora mikir anak bojone. Orang mikir sesuk piye-piye keadaan harta dan sebagainya. Pokoke Qur'anane ingin panggih kalih Gusti Allah niku sing diarani khalisan mukhlisan. Abot iki Pak, Bapak Ibu. Wis ora ono pikiran sing liya, renek sing dheweke wis ora ono rasa susah karo sedih mboten wonten. Iki sing dimaksud khalisan mukhlisan niku. Seneng ya ora, susah ya ora. Pokoke supaya ora eneke dhewe wis memang sing dituju Allah Subhanahu wa taala. Khalisan mukhlisan. Tapi mengucap kalimat la ilaha illallah sing pikirane granjang. Nggih, tasih dereng wantun nek dikatakan ngoten iki. Ora bagaimana awake dhewe niki memiliki memang napa dari khalisan mukhlisan iki betul-betul wis awake dhewe murni karena Gusti Allah ngucap la ilaha illallah wis betul-betul piye kali carane pikirane ya diajak ning la ilaha illallah, lisane ya diucap ning la ilaha illallah, atine ya diajak ning la ilaha illallah. Wabot ya Allah ya Karim. Sing paling abot apa? Pikiran. Karena pikiran itu pusat daripada sing niku kanunipun apa kanune niku lho sumbune sing dijejeli setan niku kan pikiran kan selalu mengajak bagaimana kita nanti kalau ada khawatir nanti cemas bagaimana itu adalah pikiran. Padahal hati pingin ngadep di Gusti Allah tapi wis digodho ning pikiran. Mulane nek salat niku sing ati sakjane wis tenanan enak pengin ngadep Gusti Allah, pikiran sing melayu tekan ketindi. Bulak bisa dikatakan orang yang sudah kena istilahipun kados orang istilahipun penyakit orang ODGJ, orang dalam gangguan jiwa ini apa itu pikiran ini orang kalau sudah kena di pikiran itu karena apa? Kalau yang lain tubuh bentuknya di sini, tapi ini kan melayu kan ketindi.
Lah nek mlayu tekan kedidi piye nek pageri. Nek tunggan. Nggih mboten. Oh pikiran tekan kono. Nek ora pikirane tekan kono mboten saged hitungan kan penak niku. Iki bentuke ning kene. Wong ning kene tapi ning atine iso tekan kedidi ya pikiran. Niku. Mulane nggih pikiran niku sing angel iso owah ngoten niku iso diredam nggih kalimat la ilaha illallah. Kalau generasi kita ke depan tidak memperbanyak zikrullah dan lain sebagainya, makin semakin banyak berbagai macam muncul hal-hal yang tidak mengenakan. Mulane niki Kanjeng Nabi berdawuh, terus niki bangkona la ilaha khalisan mukhlisan, dadi sing murni niku ya pikirane ya tetep madhep ning Gusti Allah, atine madhep, sembarange madhep anggota badane. Sumpah kala nuli ketikan sapa Kanjeng Nabi. Laisa ora ana ala ahli la ilaha illallah wahsyatun. Ora ana ing atase ahli la ilaha illallah wahsyatun, rasa khawatir fi kuburihim ing dalam kubure. Wala fi nusurihim lan ora ing dalam nusurihim ing atase padang mahsyar. Dadi wong sing akeh-akeh kalimat la ilaha illallah niku tidak akan pernah takut di dalam kubur dan di dalam padang mahsyar nanti. Ukur awake dhewe kudu dereng praktekne, coba lek macane sedina iku ora 33 badha salat. Tapi nek awake dhewe badha salat wis 33 pun kathah niku pun lumayan. Berarti 33 kali 5 kali dalam 5 kali salat. Iku wis ditambahi mungkin nek danu ditambahi misale niku. Niku wis penting banget niku. Karena napa? Kalimah niki sing mampu ngrontokne dosa-dosane awake dhewe baik itu dosa kecil maupun dosa gede. Bila disebut dengan Kanjeng Nabi, lau jaa qailun la ilaha illallah bi qurbil ardi dunuban la ghafarallahu dzalik. Sekiranya orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah ini memiliki dosa hampir sepenuhnya muka bumi ini, ghafarallahu lahu dzalik. Sungguh Allah itu akan tetap mengampuni dosa orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Dawuh Kanjeng Nabi itu. Sampai demikian Allah tetap mengampuni. Karena apa? Dosa dan lain sebagainya itu bagi Allah itu kecil daripada pengakuan ucapanmu. Ucapanmu ketika engkau mengucapkan la ilaha illallah, engkau mengakui bahwa aku adalah Tuhanmu. Ini Gusti Allah remen sangat ketika kita itu sebagai hambanya mengucapkan, mengakui bahwa Allah sebagai Tuhan. Nek wong dosa apa? Mengakui bahwa enek tempat sing wong sing masrahne ing atase dosa-dosane. Jadi ini tetap remen Gusti Allah. Bapak-bapak rahimakumullah, kita lanjutkan tertuju seperti indah hadil kalimah tujarridul quluba an hujubil alaikil khusuriyah wa tuzakkin nufusa anir radai wa sifatil hayawaniyah wa taksifu lidzakri ala dawa wa syikri wa ulumat diniyah suraril ghaibiyah wa astashhadu an wa'ata jariyat ilahi bisyarti ahdiyah min qalbin takin. Sifat-sifat yang buruk pun niku bisa dihancurkan dengan kalimat la ilaha illallah. Wong ciri kalimat-kalimat istilah popo mantra sak dhuwur-dhuwure mantra, sak dhuwur-dhuwure coba jabu. Mulane gitu. Saestu jenengan panjenengan nanti belajar niku teng mistik Jawa. Mistik Jawa niku mesti apa? Enek basane contone kalimatipun nanti ngene ngeten-ngeten mandi krana kersane Gusti Allah mesti ditutup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coba-coba napa-napa mesti dheweke dikuncini tetep dikurawati nek umur dhisik nek wong ngene. Keraten napa niku? Niki memang kalimat seagung-agungnya kalimat.
Nano biftahul jannah dikal nggih. La ilaha illallah biftahul jannah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kunci di suatu la ilaha illallah. Kuncinya kita itu bisa bertemu dengan Allah pun juga karena apa? Wong itu berhak nanti bertemu dengan Allah itu hanya ketika sudah sampai di dalam surga. Nah, kalau di dalam surga nanti enek sing wong itu bendino saged ningali kersa dalem Allah Subhanahu wa taala yang betul-betul niku, atau ada yang setahun sekali, enek sing sudah tergantung dari tiang niku derajate masing-masing. Makanya disebut ini kok kan wonten napa niku sebut apa tentang bahwa mereka nanti akan bisa beri wujuhu yauma idzin nadhiratun ila rabbiha dikage ila rabbiha nadhirah wujuhu yauma idzin nadhiratun ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah orang-orang mukmin pada hari itu di akhirat nanti melihat Tuhan mereka. Krana napa? Ya gelem nggawa kuncine ben iso mlebu swarga. Nek ora mlebu swarga ya ora bakal melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Kula anu niki betul-betul lah posisi-posisi kita kados masjid niki yang alhamdulillah istiqomah ba'da shalah berzikir kepada Allah niku disebutkan niki Dzakirullah fil ghafilina kasyajaratil khadra'i fi wasatil hasimi. Orang yang berzikir kepada Allah di tengah-tengah orang yang lalai. Sak kampung segelem zikir di masjid ya gur wong paling wong ya gur kuwi mau paling. Sing gelem salat jamaah ya kuwi mau. Iki wis delok teng pundi-pundi mawon niku. Kita kalau melihat di masjid mana ya wonge gur kuwi mau. Wis masjidnya megah-megah semakin megah tapi ya wonge ya kuwi mawon. Niku ibarat napa? Kasyajaratil khadra fi wasatil hasimi. Bagaikan pohon hijau di tengah semak belukar. Jadi sing betul-betul tumbuhan yang paling indah di antara semak belukar. Niku apa wong berpikir maksudnya apa? Inilah yang tumbuh. Makanya disebutkan oleh Allah bagaimana akarnya menancap ke dalam, semakin ke dalam dan cabangnya sampai ke langit. Berzikir kepada Allah ngoten iki. Orang yang berzikir kepada Allah itu. Dalam riwayat yang lain, dzakirullah ta'ala fil ghafilin kal hayyi bainal amwat. Orang yang berzikir kepada Allah di tengah-tengah orang-orang yang al-ghafilin, orang-orang yang lalai, ini diibaratkan seperti apa? Seperti orang yang hidup di antara orang yang mati. Masya Allah. Jadi sedangkan berzikir wis ora usah peduli wong liya. Jenengan kita ini kan sudah mantan di jalan zikrullah. Salat ya pada salat ya zikir sak kanune. Nek wong apa-apa wong wis dalane dhewe. Nanti kalau begitu sing penting sesuk dibuktekne mawon wonten kersane dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wong Pak awak dhewe didasare Al-Qur'an nggih Allah perintah kon zikir sing akeh. Nek bakda salat wonten jenengan tegriya mboten napa-napa kathah-kathahaken la ilaha illallah napa Allah subhanallah alhamdulillah. Ini kan zikir kepada Allah, mengingat kepadanya. Berarti ibaratnya kaya wong urip semakin banyak zikir berarti niki nuduhaken kumpulan di situ adalah orang-orang yang hidup secara rohani. Berapa banyak di muka bumi ini orang yang hidup tapi sebenarnya mati, berapa banyak orang yang kelihatannya mati tapi masih
hidup. Orang-orang yang zikrullah niku kan krono dheweke para kekasih Gusti Allah menjadi sebab toh orang datang kepada mereka lalu di situ ada majlis kalau ziarah niku akhirnya orang-orang berzikir di situ kan akhirnya menjadikan tempat itu seolah-olah menjadi tempat yang hidup. Alhamdulillah kalau berkaitan dengan zikrullah ini pun wonten pun kuatah keteranganipun berkaitan dengan kita supaya niku kerana memegang teguh niku. Karena Allah berketikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidaklah menciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembahku. Dadi sing utamane napa menyembah Allah. Yang lain itu nomor 2 dan nomor sekian. Kalau umpamanya awak dikuali itu nggih benten. Bilakno logika dan hati niki memang hati saged nampa tapi kadang pikiran sing dereng saged nampa. Mungkin ada rasa gengsi, rasa apapun, rasa tidak enak, rasa minder dan lain sebagainya yang mungkin menyebabkan orang itu akhirnya tidak bisa secara plong nampi bahwa ini tugas kita di dunia ini hanyalah beribadah kepada Allah. Bila hanya dengan zikrullah. Lek basane sakniki napa? Wis saiki ngakehne zikir orang ngakehne pikir. Karena nek pikir niku terus dudu napa? Kalau orang berpikir belum tentu berzikir, kalau berzikir nanti akan melahirkan berpikir. Wis zikir. Karena napa? Kalau berpikir itu biasanya mengandalkan diri, tapi kalau berzikir mengandalkan Allah. Dibalik wae. Saiki lagi aku kena masalah yang gini. Orang gadal di pikiran, aku tak gadal di zikir bareng Gusti Allah, tak pasrah di Gusti Allah. Niku ciri-ciri orang yang diberikan petunjuk oleh Allah. Wa tapi takeran bapak-bapak ibu-ibu. Monggo.